ach principal association, pwan nouch principal non ach ewe Neiwe Elementary School epwe suki ach ei ikenai, pwan ach ei sukun ach kewe mwet ren iotekin nepoputan. Aipwe sopweno kinisou, aipwe mwareituk ren masouen om umoumoch ngeni manauem chok mi tori ngeni ei fansoun. Masouen chok pwan pwisin om umoumoch ngeni. Kot, iei pwe kinisou fansoun meinisin. Sipwe sopweno non ei fansoun, sipwe mochen sopweno ne nonnom nefinen emweni sukun an chiechifengen seni nepoputan tori an epwe sopweno pwisin emweni meinisin ren, epwe poputa ar ekiek non pwapwa, iei pwan sopweno non iei. Sopweno ne anisi ekkewe soumwen meinisin pwe repwe tongeni pwapwaiti masouen non ekkana fansoun, re soposopono ami pwapwa fansoun. Iwe kinisou, ikei ach meinisin sia wato fan iten Jises. Amen. Meinisin chon sukun sipwe, yes. Fighting. Sipwe ngeni nouch Associate Director epwe suki ren kapasen nepoputan. Eti, ami sinei manau. Faita. Sakureita. Iwe, chok mochen pwan pwarata ach kapasen kinisou ngeni meinisin, pwan tirow meinisin chon etto fiti ach ei second annual sports activity non ach kinikinin Enenamo, ika Northern Namonias region. Iwe, ikenai, a esisinata ewe sukun ei sport, poputa won ekkei basket fani, iwe sa pwan nom kan maram non ach ewe track and field, me pwan ekkoch activities. Iwe pwe welcome meinisin, congratulations ngeni ami chon sukun. Ekkewe kefinita non ami kewe sukun oupwe tumunu ach kana sukun non ei sport. Congratulations, sa wepisikich. Iwe a mochen ach fori ika ach mochen fori ekkei activities, ekkei sport, fan iten ami chon sukun, ami oupwe apochokuna meinisin, oupwe pwan apochokuna ami ekiek, tori pwan sinei pekin nesen, pwan pekin promoting healthy lifestyle, ousap chok, sipwe era tumunu ngeni ekkana mettoch ese namot ngeni sukun, iei part of ami education, pekin sport. Iwe sipwe pwan kinisou ngeni io, emon me emon kich parents, ika members of the community, ren ach etto, sipwe witness kich ar ikenai. Iwe tingor ngenikemi chon sukun, ouse mochen sipwe play good sportsmanship. Ami weweiti? Eto emon. ach ei wokiwoki. Iwe sia ika, mei ach ika ach sukun, mei principal ngeni, epwe wokiwoki. Ami sinei. Ase sinei. Ion mi sinei, mi chok, mei wor, mwan. Ikewe popun ach wewe angang, pwe epwe wor ach sise fori kich, pwan ach kei sukun, pwan wor tinawaras, epwe pwan wor ami oupwe tori exercise pwan chok. Pwan ika, ina pwan tori ei angang sukun. Esap ami oupwe fori, esap chapur pwan good luck ngeni kich meinisin. Kapas always ren nouch acting director, sipwe pweleli fansoun ren nouch chairman won ach ei recreation committee non ach ei Urban Memorial Region, Mister Justin Adam. Iwe sipwe chok pwan usun ena kapas akkom, ach kapong ngenikich, ngenikich ipesam, epwe senno ngenikemi auchean chon sukun. Ran annim meinisin. Sipwe pwan ran annim, sipwe ran annim meinisin chon sukun. Sipwe ran annim chon sukun. Ammonata sipwe rumot. Ammonata pwe ewer. Sipwe, ammonata. Iwe, ikenai sipwe mutta, sipwe mutta, sipwe mutta, basket. Yes, sipwe, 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 sipwe. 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 Mwan, ach kewe nukun urumot. Sipwe. Iwe ikenai, ese pwe poputa ach kewe urumot, pwan ikenai sia pwan sopweno ach kewe urumot, sipwe ach kewe urumot. Omi tipengeni. Omi tipengeni. Oupwe reu ika, omi tipengeni. Ach sipwe ach kewe urumot. Ewe. Safiu, Paipa. Omo, omo, sisap fiu, sisap men. Sisap lapach. Sisap esesi, sisap kuna. Nete kewe drugs. Sisap wor nuku, sisap wor ani supa, nete kewe, nete drugs. Chemeni pien nuka. Amen. Ika en mi mesepan pwe ena sora ngeni chon sukun, amuku pwan tongeni fiti ach kewe urumot, ika. Ika ach kewe urumot sipwe eni sipwe pwan. Ach kewe urumot epwe fan iten ekis kewe non sukun, sa mechi kewe non sukun, pwan wato ach urumot. Epwe tan, iei kewe urumot song. Safiu, esap wor akkom, mi tipengeni. Ia, sipwe ne chok sipwe pwan ren ekis kewe ach kewe grade. Ika omi achocho non ami sukun, non ami class, ami pwan achocho non ami ach kewe urumot. Iwe pesepesen, pesepesen, pesepesen. ika pwan ami absent, mang, anuku, sap pwan tongeni fiti ika. Iwe, kinisou pwan kapas mi auchea fan iten ach kewe urumot epwe ne poputa. Iwe meinisin ami eita kewe ruofoch, ese pwan wata, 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 ruofoch, wata. Iwe ika one, two, three, ese pwan. All right. Okay, one, two, three. Usun auchea epwe tongeni ngeni fan iten ochun auchea popun ekkewe urumot epwe tongeni ngeni fan iten emon chienach ese nom, are epwe ne kan wisen close-ini ach ei ceremony. Iwe sipwe ne chok apasa ach kinisou ngenikemi ekkewe sense, ach kewe sukun, ren ami achocho ikenai. Ifa ewe team Mwichap, team Mwichap, ami mi nom? O, ese nom. Team Mwichap, ami mi nom? Team Mwan, ami mi nom? Oua monneta ne play. Kinisou, ai nesoponon. Green Boy, nampa 1 PNP. Ika, C. Nampa 2, Ren Enemuku. Tonu, ewe senior, Martin Boy, C. Nampa 3, Elementary School. Iwe, ikkei first, second, and third place. Let me see. Nampa 1, Nieiwe Elementary School. Nampa 2, Rita Alex. Nampa 3, Sipwe kinisou. Sipwe ne tingor ngeni Waimowifan, oupwe ne 2 minutes warm up. 2 minutes warm up. Iwe, sukun. phone number.